Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Pagkabikulana, Hindi man ako gwapo. ang sakundagan, dinubo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Kung Saan man sulok kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Joy Cargulyo, kay Pading Edmar. Mga atab na nakatutok sa tuya ngunyan. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Kunyang pong aldaw kita ni Nuebes. Oy, Thursday na.
Petsa 18 po kang Disyembre taon 2025. 7 days na sa natabi. Pasko na. Sincha ko. Sabayan po nindo sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-ori-istoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyayari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoyra po yan kan sa mga pigpapaarabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan December 18. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre po duman sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Ngunyan kaliwat kanan ang Christmas party. Sir Max Biron o nitabihan sa Kuyang Tugon. Tandaan po nini pag day po kamo imbitado, day po magduman. Day po magduman pag day po kamo imbitado. Malang supog bagatabi Sir Jonathan Mondragon, day ka man imbitado yaong ka. Yo. Kasupugon baga. Pero patabin tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Oy duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya masana po nakakaaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Riparo. Good morning sa sakuyang idol na si Mirabete Galicia June. Yugon mo yan. Kumplito. Sir John Galicia. Ay mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Mox sa Seya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Bob, good morning kay Madam Maria Elena Yamamoto. Good morning po. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager si Maestro Neil Adtuon. Si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang ma-stress sa mga panahon po tabi ini.
Net TV. 7 days na sa natabi, Boss Bob. Pasko na! Sincha ko! Nang si Kristo ay Paano kayo ni? Ano sanan mabaro-baro ta? nagsidalaw. Pagtsaga-tsagaan ta na yan. Ayusan na baro-baro. Yo! Bagong taon ay Di pantulo na tabi ngunya na Aguinaldo. Di sisa-isendo nag-Aguinaldo lamang. Baritay man daw lamang ako nindo kang pag-aro Aguinaldo nindo. Igwa pa ngunyan so Sir John na Galicia. Pag nag-Aguinaldo ka, igwa pa ngunyan kan so ngaya libreng salabat. Kang inot kaya kan mga panahon ko so salabat, hulog-hulog. Ano pa, kang inot libreng kape. Subarako bagang kape. Oh. Kunyan, igwa pa daw kaya. Sa mga Aguinalduhan, tamay nag-sponsor man dyan na libre ngayang salabat. Yo, igwa pa kan ngunyan tabi Sir Edwin Sistina. Mapalibre. Ay, gari, nagug ko gari lugaw. Libreng lugaw. Pero ngayon, dahil sa nambunay, tamal ang bunay. Kamal kang bunay. Maria Usip Subunay. Pinakabarato, 8 pesos. Pero gari na bunay kang salampati. O, kumusta? Igwa po okay libreng lugaw lamang dyan sa mga Aguinalduhan, dyan sa mga simbahan. Kaya ito, kang naabutan, hindi ko naabutan may ni Boss Bob. So, ano baga? Sulog-hulog, masira mo nito. So, giniling iyan na bagas, o kaya kamuting tingkay, kamuting kahon, tigbilog-bilog, tapos tigluto yan sa gata. May dakul sa ng laya. Tapos may asukar siyempre. Nakaagid-agid iyan sa ano, pagkaan, nakaagid-agid iyan sa ginatan. Ang pagluto ka yan, masira mo yan. Na-miss ko yan. Ulog-hulog. Pero may naili ako niyan sa mga puto bungbong, sa mga kakanin. Hindi akong igwa pa ngunyan tabi December rain. Kay Manilin Magdaraog Sistina, good morning. Gariday na bagatabi, sir, may nag-imbitar palan sa imo tabi. Masupog kaya kung wala imbitasyon, day magdo-iyo. Tabi, Sir John. Ang sabi ko bagata, ngunyan baga kaliwat kanan sa mga kuro Christmas party, pag day tabi imbitado, day po kamo magduman. Day po magduman, pag day kamo imbitado, tama kasupo. Nakasupog unon baga. Ako nga ni, kang sarong aldaw, kasuod magarito. Galat nga na ako narabos ba? Oy, pasensya na tabi kay COP ha. Diyan sa Malinaw Police Station. Para chat ako ni COP. Mari na nga digdi. Ako nga ni, kaliwat ka sa mga imbitasyon, tabi busbab, ni saro lugod, day ako kinagdo, day ko kidinumanar. Urag-urag, madadagit na naman ito sa ko. Ika ngaya, inimbitaran ka na, day ka ngaya nagdigde. So day ngaya lugod, imbitado, iyang yaon digde. Ay napangyari sa maabaka. Day ngaya imbitado, yung lugod na yaon. Maray na aga po, sir. Merry Christmas. Malipot-lipot na tabi ang panahon. Uy, malipot na dyan sa Manila. Sabi ni December rain. Ano pa? Ano ngaya ang pwede ngayang podkeni solusyon kang lipot na ini tabi, busba? Maray nga kang malipot-lipot na panahon tabi, Sir Max Biron. Taram ko maliputo na dyan sa Canada. Ayaw, dyan sa Canada, maliputo na ngunyan. Anong maray nga yung pang pahali lamang kang lipot? Ang
paborito mi ni Boss Bob, so papaitan. Ang paborito ni Boss Bob, so papaitan, mainiton bagang mara. Pag rup-rup mo, biyong napapaso ang dila mo. Kaya lang pagkaaga, pilay kong pilay. Ata na nga aram ng bawal, pinahit mo pa. Bakong napilay baga. Inay ko po pakibati tabi so tiyo ko na si Alfredo Pidong Borromeo na nagpaaram na po siya sa nagpaaram na po siya sa San Antonio, Bumbon, Kamsur. Pakipaisin na sa natabian mga partidaryos. Sige, Diyos mabalos tabi. O sige, namaaram na databi si Alfredo Pidong Borromeo dyan sa San Antonio, Bumbon, Camarines Sur. Ayo, sige, sabi ni Sir Max Biro. Oy mga tugang, susatuya pala na pamaskong handog. Gigibon tayan next week sa Petsa 24. Pwede patabi na maghabol so mga daray pa nakakapalayog kasi ng Sherman lamang. Ayun. Sabi nga ni baga sa kanta, give love on Christmas Day. Give love on Christmas Day. Ayun. Kita baga mga pobre man kita. Kundi mas may pobre pa sa to. So makashare man lamang kita once a year. Taon-taon tama pigigib. At least once a year tabi Sir June Galicia. Man kita kipig papaugmang mga tiuso na pamilya na may paghuruharampangan man lamang sa Noche Buena ninda. Yo. So, yan tabi, pasalamat ako duman sa mga nagtugo na nga nag-charat na sa kuya. Ma-share man ngaya ako. Maski dit, okay na ngaya. Okay, maski dit, okay na ya. Iyo. Ang importante tabi, nakakashare man kita kan sa tuyang, dit man na nabaro-baro. Iyo. Baga, kung ano sanan mabaro-baro ta, kundi di pagdirit di ito. Iyo. Ang importante tabi, nakapaugmaman kita. Yo, nakatabang man kita. At sabi na dangog ko duman sa sermon kang padi, dapat ngayang Pasko, hindi lang ngayong December. Dapat Pasko, dapat urual daw. Yo, yan sa nangaya ka mo matarao, mili Pasko. Dapat ngaya, araw-araw, magiging Pasko. Paano kaya nisti? Sige sana kitang burunos kaya. Oral daw Pasko tabi. Bob maray na sana kaya ni sa mga empleyado. Paano kita? Paano kita tabi kaya ni Boss Bob? Dahil man kitang trabaho. Kung oral daw na sana Pasko, di sige sana kaya ning sweldo. Sige sana kaya ning apod kaya ni. Sige sana kaya ning burunos sa mga empleyado. Paano kaya? Bako man kita empleyado. Mangyari. Pabursa na yan sa mga empleyado, lalo na sa mga empleyado sa gobyerno. Oral daw, araw-araw magiging Pasko da. Pero may man kayo, oral daw man kayo, nigwa man kayo. Iling mo na yan. Oy, pasalamatan ko muna sa mga katuwang tapo sa sa pamaskong handog, si Sir Paul Vival, Mr. and Mrs. Max Biron. Sir Max, thank you. Kay Sir Edwin Sistina, kay Engineer Noel Bian Kantawad, kay Mr. and Mrs. Max Biron, kay Barangay Captain Susan Abor, kang Estancia Malinaw, kay Chatita Berses, kay Art Blanquisco Jr., Sir Rex De Leon, kay Manay Idna Barquilla Saba, kay Ma'am Lulu, kay City Councilor Riner Burse, salamat man kay Sir Art Gomez,
kay Junjun, kay paning Junjun Belmonte, kay BM Attorney Gio Ong Bunggao, siyempre sa Best Cafe. Yun ay nitabi Busbab ang paiton tangon yan, Best Cafe Green. Nakatana ka na kay nitabi Busbab na Best Cafe Green 6-in-1. Nakatana ka na. Pag day ka pa nakatana, patanaon ta kayo. Best Cafe Green 6-in-1. Ayo. Salamat man kay City Budget Officer Ma'am Shi Trilles, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kay Busmar. Si Busmar permi maninig kasabay sa mga aktibidades ta pag-arog kini. So iba maharabol pa. Iyo ta igwa pa man kita kinagkapirangal daw. Pero dapat kuta na mga Lunes ready na yan. Iyo. So igwa pa man kita Sabado Domingo. Iyo. Sige. Latunta na lang so iba pa. Alas 7:22 ang satuyang Philippine Standard Time. Kuanta no tabi mo na linya kang pag-asa ha. Dakulon mo niyan ang mga party. Aramon ta kung kumustan magiging kamugtakan kang panahon ta. Yo. Nasa linya na po ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, December 18, 2025. Wala na pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong tatlong weather system na nakaka-apekto dito sa ating bansa sa ngayon. Kung makikita natin dito sa bahagi ng Mindanao, meron tayong mga kumpol na kaulapan. Ito po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakaka-apekto dito sa may Southern Mindanao. Pangalawa, itong Northeast Monsoon natin or amihan na patuloy na umiiral dito sa may Northern at Central Luzon. At pangatlo, yung easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot ng Northeast Monsoon, makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan itong buong Cagayan Valley, ilang bahagi po ng Cordillera Administrative Region, particularly dito sa may Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao, kasama na rin dito sa may Aurora at Quezon. Samantala, dito naman sa Bicol Region, dulot naman ito ng easterlies, kaya makakaranas sila ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan throughout the day. Para naman dito sa Metro Manila, Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region at Central Luzon, maaliwalas na panahon naman ng ating aasahan, pero asahan din po natin yung mga isolated light rains. Dito naman sa Mimaropa, liban na lang dito sa Palawan, makakaranas din sila ng maaliwalas na panahon, pero mataas po ang tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 23 to 30 degrees Celsius, Lawag 24 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa Tugigaraw, 22 to 26 degrees Celsius, Baguio 15 to 23 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 28 degrees Celsius at Legazpi 25 to 31 degrees Celsius. Dulot na rin naman itong easterlies, makakaranas pa rin ng kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Northern Samar at Eastern Samar. Pagdating naman dito sa may Caraga, Davao Region, Sarangani, Sultan Kudarat, dito sa may Basilan, Sulu at Tawi-Tawi at Palawan, makakaranas din sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot naman ng Intertropical Convergence Zone. Iba yung pag-iingat po sa ating mga kababayan dahil itong mga pag-ulan ay posible po na magdala ng mga flash flood o kaya mga pagguho ng lupa. Para naman dito sa nalalabing bahagi ng Mindanao, pati na rin ng Visayas, maaliwalas na panahon naman ang kanilang aasahan, pero yung para sa Kalayaan Islands at 25 to 32 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. At Davao, 24 to 31 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa.
Ang sunrise mamaya ay 6:15 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:31 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.tost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Ano manapahit mo yan? Nuni mo na. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang magiging kamugtakan kang panahon sa Bicol, Esterlis. Nagsasarabatan pala ng ang mainit sa kamalipot na parus. At nagsasarabatan ka mo dyan. Pwede man baga maglikay. Maiwason ang kalangiton. Nagsasarabatan ka mo tabi Ma'am Gina Malaguinho Cavite. Good morning. Kay Ma'am Joy Makasidag. Good morning po. At nagsasarabatan ka mo dyan. Maiwason ang langit. Di tulong weather system kasuod maapat. Lingon yan tulo na sana. Arog man talaga kayan tabi. Pag arog na ba kining bulan, arog na kining Disyembre, asahan tanaan mga pag-uran-uran tapos perte, malipot-lipot man nga. Pag arog kayo ni tabing malipot-lipot na tabi Ma'am Gina Malaguinho Cavite, nakakaisip na ako. Nakakaisip na daw ako. Anong yan naisip mo? Nakaisip na ako ang mag-hanap ki trabaho. Kaya punta na magtrabaho. Di pambagalamang na bugas. Sige po mga tugang, mga kabayan, alas 7:29 na. Salamatan tayo muna sa tuya mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, ang programa nga nidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Ngunyan, walking distance na dyan ang Jollibee. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Minapaabot nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa tuya gabos. Kay Madam Maylin, ingat po. Merry Christmas tabi, Madam. Sirigman mga tugang, ang programa ginidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Dako lang nagsasabi na magayunon so pakasam nungon yan, so pailaw kang munisipyo kang Malinaw. Pertihonon magpakuda. Sharing man mga tugang, kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela. Siyempre yaon dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto ha. Bako tabi sa waiting. Pag nagtaya kamo sa waiting, dadakupon kamo kampuli. Siyempre mga tugang, ang programang anidaraman po sa tuya kang Best Cafe Green 6-in-1 Coffee. Best Cafe Fuerte. Best Cafe Green Balo at tabi buswa. Best Cafe Green 6-in-1 Coffee. Aram ko si Busba Best Cafe ini.
Yo! Yan po mga tugang, mga kabayanan, mga katuwang taligi sa programa. Maraming salamat po. Ibaad na magustuhan. Sige, alas 7:31 na sa tuyang Philippine Standard Time. Talagang Dahil po mag-arali mabalik po ang programa. Makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa indang pag-aral. Kaibang ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa indang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa indang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:33 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Sabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Tinapi Poblasyon, Malinaw Albay. Asin kang Best Cafe. Best Cafe Green 6-in-1 coffee. Pwerte yan sa malipot-lipot na panahon ang Best Cafe. Yo! Sige mga tugang, balik po ang sa indong lingkod ako mapogararay si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Uy, ngunyan po, Webes! Petsa 18 kita kang bulan na Disyembre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Kaya ano papigalata? Doro, diretso na po kita! Serbisyo Asin Reparo. Sige, 35 minutos na, lipas na ang alas 7 tabi. Yo, good morning po sa Gabos. Di sa mga nag-aaraginaldo tabi, sa mga nag-aaraginaldo, magpasiguro permi ka mo tabi, magdara po ka mo permi ni panangga sa oran. Yun na nga niyan. May mga apod kini, may mga paguran-uran, pasiguro ta. Dipisil ngunyan magkasakit. Yo, pisilin ngunyan maghanap kibulong. Nahirap na. Tapos sa mga pagkaon-kaon tabi, busbab. Hidap na ako. Yo, kaya sa mga nag-irimbitar tabi, pasensya na tabi mo na ha. Bako man sa ngayon nag-iinarte o ano pa man, medyo pigko-control ta na muna ngunyan. Bawal na muna kan magbabarakakan kan sa mga matataba, karne, ta siyempre pag may mga andaan baga, pag may mga Christmas party, dahil dyan na hali so nga lechon,
bata day bihira ngunyan ang sira. Yun ang nga niya, no, ilinga ang dagat maukulon so mga parasira day nakakalawod ta siyempre saro malipot maukol. Pag malipot baga tabi sabi kang parasira day nangikita mo na malawod tigdi na sa nangikita manira digdi sa arong yo di habo niya mag matang-atap tan mga parasira baga naglalawod yan early morning mga launa din maagahon maulian mga alas 7 na. Iyo, bata ngayon nasa kasiraman pa ngayon pagtubay-tubay kay misis. Manira ka, maukulon ngaya. Ayo, di para man yan sa safety kan sa tuyang mga parasira. Di yan ang problema sa mga handaan. Bibihira katabi busbab maka duman sa sarong handaan na igwaki handa na mga gulay. Yo. Ako pag may mga nadudumanan akong mga handaan, antigahanap ko sa gulay. Di pag-arog patikan lalo na sa mga pigpapakater baga. Dahil dyan nahali permiya o dyan permi may manok, baboy, yun yan, baka. Pero bibihira ka makahiling ngayon so igwa ngayon gulay na nato, gulay na kangkong, gulay na langka, gulay na puso, gulay na tingkay. Yan mo yan ang tigahanap ko. Puro sa nakita ko yan gulay. Dapat nga ni ko bako palang pinakulaw. Malunggay pandisal. Yo. Di ang advice palang tabi busbab mas maurag palang so ngaya so busbaga ngaya kang natong sabawan mo sa nakit ordinaryong tubig. Tapos palanguyan mo ki dalupingan ito. So dyan sa may labdig na nakukuha dyan sa salog. Palanguyan mo ki mga 5 dalupingan. So ubos baga ka na to. So piripit pa. Gakod-gakodon mo man. Tapos girisan mo ki mga tulusan naong apod kay ni kamatis tabata mo niyan mahalon ang kamatis. Pakagiris mo pakulon mo sa tubig ibuntog mo na so dalupingan paiton muna kan sugbos na nato iyo sana iyan okay na iyan. Iyan para ng pinaka-healthy ho na mga pagkaon arog sa nakan kaysa otong mga pinakulaw. Nakakapadagdag pa pala na sa kolesterol. Ay nako. Di gari ngaya mabuuton ka naman ngaya ngunyan tamili ngaya kan sukat pa noo nagpa-check up ka ngaya. Bagong binawalan ka ngaya. Iyo daw adi maray palugod day ako nagpa-check up nga ninday ko naarama. Sala mo ngayon ta nagpa-check up ka o bakon ngayon binawalan ka ngunyan magkakakan bata ngunyan kadakol baga kay mga party kayong mga Christmas party kaya ang pahit ko ngunyan so iba na mga puro party day ako nagduduman kaya day ka mo magdagit sa kuya day ka mo magtampo sa kuya na inimbitaran nindo ako day ako nagsipot yun na nga niyan ang sa kuyang paliwanag di sa mga masunod mabawi na sana ako sa mga masunod dyan ako maestar na. Tabi okay sige uni pag-urulayan tado ining manungod sa Department of Education mga tugang may pagirumdum ang Department of Education tangon yan baga may mga puro party naman may mga puro party naman sa mga estudyante may pagirumdum ang Department of Education duman sa pagkukonduktar nin mga Christmas party tabi sa mga eskwelahan. Sabi digdi so mga pagkukondusir nin mga Christmas party as in so Christmas break baga mga Christmas break na
ngunyan halos sa mga estudyante puros Christmas party, mga puro party na ngunyan. Siguro yan kay School Division Office sa Albay spokesperson Froilan Tina na mahigot tabi na ipinagbabawal itong pigapod na no collection policy. Yan, tandaan po ninyo no collection policy, asin daiman dapat databi magsobra sa kakayahan kan mga estudyante asin mga parotokdo ang pagsasagibunin parte. Ibig sabihin bako sumagarbong parte so mabaro-baro sana so mabaro-baro sana and dai pwedeng magkolekta. Alimbawa ngaya may parte ngaya sa mga estudyante kukolektahan sa mga magurang tangani ngayang maurag ang sa tuyang parte ma-order ngaya kita kilitsyon baka maarkila kita ki sound system maarkila kita ki banda para maugma ang Christmas party kan sa indong mga aki. Magkakaigo kita ki contribution. Bawal po yan. Bawal tabi yan. No collection policy. Kung ano sana ang mabaro-baro po nindo, in short, digdi sa pigsasabi, kang Department of Education na dapat gibuon sa ng simple ang mga pinagsasagibong Christmas party. Bawal tabi so mangulikta kamo sa mga magurang iarkilata ngaya ki sound system markila ngaya kita ki banda maurag na mga party may banda, may sound system may palitsyon sus Mario Jose bawal tabi yan gibuon sa ng simple ining pagkukonduktar nin mga Christmas party dyan po sa mga pampublikong eskwelahan. Babayaan ta na sa mga sa private ramuan private ang mga garit-garitan permit dyan sa mga magurang. Dahil man nga ki nagkurliktahan pero pag nagururon sa mga magurang kumbaga may termino kaya na nadangog ako so pauruldutan paulduton nga si Arugeni nadangog ko yan na uldot pauldot kumbaga so paurag yan paulduton man nganing classroom na ining batch na paulduton nga ya sa indo ano tabi ang gusto sabihin kong pauldot sige daw anong pauldot so pagkakaano ko so ngaya paurag sa buhay paulduton nga si Arog kini so yan ang pagirumdum tabi kang Department of Education so ngunyan baga pinagsasagibo na ngunyan sa mga puro parte dyan sa mga eskwelahan. Sunod pa dapat databi subuot na makasyerto ang mga importante o kaya dapat nakasyerto itong mga importanteng mga gamit arog kan mga school records antes tabi sa pagsapit kang Christmas break nganing malikayan databi ang pagkadistroso kay ni kung in kaso may mamamatian po kitang mga makukusog na mga paguran para ini duman sa mga paratokdo na bagong mag Christmas break di ba ang Christmas break next week wala na hanggang na siguro ngunya na Friday ang klase so Christmas break na yan poon sa Pitsa 20 mabalik January January 5 mabalik January 5 na so January 5 na mabalik so sabi digdi kay puan isyerto na ilaag sa mga safe na lugar itong mga school records dapat naka-safe sa mga school records ngunyan baga deta may imbitara na minsan minarot ang panahon imbis na so teacher dahil na magduman sa school kaya bago mag Christmas break dapat i-safe so mga importanteng dokumento sa school
O tanganing kung lima mag Christmas break, na di ka na magpapara. Isip-isip, nasa safe man nga sa mga school records ko duman. Pinaratos ko naman nga ito kung in kaso ngayon magparauran. O di na sa safe na lugar sa mga kagamitan dyan sa eskwelahan. Sabi digde, alagad sa ibong databi kan sa indang pagiramdam, ang maut man tabi nindang o kaya maut man tabing mag-ugma itong mga estudyante asin mga paratokdo sa pagsilibrar kang Christmas party asin kapaskuhan. O dahil man ki problema na mag-ugma, basta sundon lang ini na no collection policy. May mga pagkakataon man na pwedeng mag-urugma so mga estudyante tapos so mga teacher na ibitaran itong sumagarbo na mga Christmas party. Siyempre igwaman yan ki mga pakawat-kawat kay si madam. May mga exchange gift man dyan. Okay, ito tabi Sir Edwin Sistina, nakaparty man kita ka ito kang kapanahonan ta kang elementary kita. Gari di ako kinatandaan ka ito na Christmas party kita. Tiri usun baga kita ka ito. Gari di ka ito uso sa to sa mga Christmas party. Tagrabe sa pagtius ka ito. Kung baga tius na kita ngunyan, mas tiuson kita kang inot na panahon. Kaya maswertihon ngunyan sa mga aki. Dahil nindo inagihan sumatinding pagtios. Bata ngunyan ang mga aki. Baga, puros nakasalalay sa magurang. O kami ka ito, kaipuhan mi na kaitong maghingunga, magkayod. Nganing may makaon kami. Tagrabe talaga sa pagtios ka ito. Naabutan mi kaito ni Sir Edwin Sistina. So nagkakakan kami kibulgor. Haram din daw ang bulgor. O kung bako, so mais baga, nalinaga. So mais. O yan, tigkakaon mi kaito. Tabihira kaito so bagas. Makabakal man kami kaito kibagas, pero dito yun sana. Piglalanot me. Tanganing makakaon ka, boss. Kung halimbawa sa duwang litche, kabangang kilong bagas, pag sinubo mo, ginibuon mong maluto, kulang sa sarong pamilya. May daiki makakakaon. Pero pag linanot mo tabi Sir Edwin Sistina, tapod. Makakakaon ka, boss. Araw kan matindi, matindi sa mga pagtios, kag inot na mga panahon. O kaya sa mga aki ngunyan, mga maswertiho na tabi ka mo. Grabe ang swerte nindo. Nata so mga aki ngunyan, pag matama kakan pagkakakan katurog duridot kan cellphone taon-taon makakana naman yogo nindong swerte yan kan mga aki ngunyan. Pero kami kang inot, sus Maria, pagkakakan mo dapat magtrabaho ka na, magdiskarte ka, nganing may pangkaon ka naman sa sunod. Di ba? So iyan tabi. Yan ang mga dahil ko ma-recall na naka-Christmas party kita tabi si Redwin Sistina. Natagrabe ka ito sa pagtios. Dahil ko lang narama na ikwang araw kang, pero inarunduman ako. So, ngayon, bring on your baon. Bring on your baon. Ngayon, mga Christmas party, bring on your baon. Masusupog kapatid, ang balon mo ka ito, kamuti. Ang maparte, ang balon mi kayo, kamuti. Pagkasupogon baga na Christmas party, ang balon mo kamuti. Pero ngunyan, iyon naman ang pinakamaurag. Pag nagkakaon ka ngunyan na kamuti, mayaman ka. Baliktad na ngunyan. Kaito, pagkakasupog tang mga pobre, nagkakaon kita kikamuti. Ngunyan, so mga mayaman, iyo natabi ang pagkaon kamuti. Bako na baliktad naman sa mundo. Kaya lang ang hapot, kita, nagyaman kita. Naiman ka na. So kamuti sana ang pigkakan mga mayaman. Pero kitang tios manggiraray. Baka, linga kang inot. Bring on your baon gaya. Ang balon mo kamuti, kung bako pinakro na kamuting. Sus Maria, Joseph, kasusupog. Tapos pag nagkarakanan na bagadi, ang mga tukawan baga kay ito, so
Ang tukawan kay to tabi Ma'am Joy. Nabot mo kay to so mga tukawan kang sa eskwelahan. So, ang tukawan kay to bako pa individual. So duwahan, may duwahan. Duwahan kay to ta. Ang gigibo kay to kan teacher mi ka to. Pag medyo pilyo ka, pipataning ka sa babayi. Ang kataning mo babayi. Tangani nga de magpararinsal ini si Emmanuel. Pataningan tangaya ki babayi. Iyo, boys, girls. Iyo, arka. Ang arrangement kato kang, uni na, pagkakan. Talikod kami nagkakakaan, talikod. Siyempre, mahiling subalon mo. Taso iba, ang balon man kito, pag may spaghetti kito, mauragong ka na. Mayamanon ka na kito pag may spaghetti ka. Akan mga panahon may, parang darako kito, binalon ko kito, pinakro. Tabi, good morning tabi, party dara kamote, may gata. Iyo, pinakro nga ni tabi. Pinakro ang apod kaya. So, kamuting kahoy bagang may gata. Pinakro ang apod kaya. So, yan tabi, mga tugang balon mi kayo pag mga kuro Christmas party. Pero ngunyan, iba na. Iba na bagang ngunyan ang mga apod kayo ni. Iba na bagang ngunyan ang ang mga pigbabaralon sa mga kuro Christmas party. Siyempre, dinali dyan sa mga spaghetti. Ngunyan, may mga soft drinks na, may mga juice, may mga palabok, may mga sutangon, may mga cake. Bibihira ka na ngunyan makahiling sa Christmas party, nagwakilinukay. Uy, speaking of linukay, pasiramon iyan. Kaya ito arog ka yan. Ang mga handa kay to linukay, linubak. Igwa pa itong mga ebos, latik. Yan so mga masiramon kay itong mga pagkaon. Nanggan mo yan, masiramang girara. Kaya lang talagang nag-iiba na din sa mundo. Ang yan, igwa na mga salad, igwa na mga graham. Iba na. Kang kapanahonan may, ang Diyos, ano ang Diyos ka ito? Kan mga panahon tatabi si Redway. Ano ang Diyos ka ito? May Diyos na kita ka ito? Limonada. Limonada. Baka o limonada ka itong pahit. Limonada. Minagiris kiswa. Iyang gigibon Diyos. Limonada. Taday pa man kayo mga juro-Diyos na sutig na babakal ngunya. Hara pa. Galing nga tabi Mr. Ulbuta. Naguragong ka na. Guragong ka na. Bayan mo mga istorya mo ngayon nga. Kang kapanahonan pa ngayon kang kupong-kupong. So yan tabi mga tuga. Ngunyan, taman-tama na pag-urulayan tayo yan. Sabi kang Department of Education, tandaan po nindo, bawal manggin, no collection policy. So, pwede man mag-urugma, ang tao baga, maski nga ni Deki, kung gusto mo mag-ugma, makaugma ka. Pag gusto nyo mag-ugma ka mo, agdaw nindo ako. Ang problema, kung magsipot ako, Iyo tabi, pagirumdum ha, mga teacher, mga sir, madam, mga magurang, kay po anda tabi na day po kamo, day kamo kaya may pagirumdum ang Department of Education. Nga day problema. So simple sana, gibon sa nang simple, yang mga kuro Christmas party, diyan sa mga eskwelahan, basta ipautog tabi so no collection policy. Kung halimbawa iguaman ki parapol-rapol, siyempre minsan si madam gusto man magpugmakan sa mga mga estudyante, iguaman yang kipighanda na mga sa mga korkawatan, tapos mga candy, mga chichiriya. Yan mga urugmahon na kanan mga aki pag nakabunot niya ki
Ero regalo man nga na may log na kawatan o kaya chichirya, mga candy, chocolates. Rugmahon na kanan mga estudyante. Ngayon, so sana mag-enjoy sana. Enjoy sana tabi sa mga nagkukonduktor. And siyempre, mag-iringat po kita. Sa pagpudkayan, paglunad ta, pag-commute o tabata ngunyan mahalas ang tinampo, ang aksidente tabi, doble ingat sana po kita. Sige tabi so advance Merry Christmas tabi sa gabos. Ayan mga pagirungan, ng pagmantangani po dahil ka mo magka problema tabi. Serbisyo Asin Reparo. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Serbisyo Asin Reparo. Birthday ko niya ni Honorable Vice Mayor Ate Glenda. Happy birthday kay City Vice Mayor Ate Glenda Ongbongao. Birthday pala niya Ate Glenda, no? Hanggang kailan kaya? Sige, happy birthday tabi sa imo Ate Glen. Bakit ba naman Oy, alas 8 na tabi, 1 minuto bago tabi mag 8 o'clock. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. ay Again, salamat tabi sa mga nagsuporta, masuporta pa sa tuyang pamaskong handog. Salamat kay Sir Paul Bibal, Mr. and Mrs. Bronx Bordeos, kay Sir Edwin Sistina. Siyempre kay Engineer Noel Bian Cantawad, Mr. and Mrs. Max Beron. Kay Barangay Captain Susan Nabor, kay Tita Berses, kay Art Blanquisco Jr., kay Sir Rex De Leon, kay Madam Idna Barquilla Saba, kay Miss Lulu, at makasama City Councilor Riner Burse, kay Sir Art Gomez, kay Sir Junjun Belmonte, kay BM at Attorney Gio Ongbongao, Best Cafe Green, ay mahala. City Budget Officer Ma'am Shi Trilles, kay Cons Irene Morales Paut, and kay Busmar Burser. Salamat on. Sa mga maharabol pa, pwede pa tabi. Message na lang tabi nindo ako. Sa pangaran po yan ni GM Maestro nila doon, sabay dyan si SM Sir Tony. Sa pangaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa araw ng Pasko, Siyempre, kay City Vice Mayor Ate Glenda, happy birthday. City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. ay makapili Siyempre, sa Best Cafe Green. Best Cafe Green. ngayong Pasko. 6-in-1 coffee. Param na po muna sa indong lingkod at yan, antabay po kamo sa programa Taso Tama sa NAT 10 to 11 naman po sa 107.7 radyo natin Tabaco.
Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Saga naman, digdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato. Bye-bye! Ingat po! Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.